The goose that laid the golden eggs. La danza de los huevos de oro. The goose that laid the golden eggs. There was once a farmer who made the most wonderful discovery you can imagine. La danza de los huevos de oro. Había una vez un granjero que realizó un descubrimiento más maravilloso que se puedan imaginar. Every day he would go and collect the eggs laid by his chickens and geese. But one morning, he noticed one of the eggs seemed quiet and heavy when he grabbed it. Tú, tú, los días iba a recoger los huevos que ponían sus gallinas y demás. Pero una mañana notó que uno de los huevos parecía bastante pesado al levantarlo. When he was inspecting the egg, he realized it wasn't a common goose egg, but rather a beautiful, glittering, golden egg. Al inspeccionar el huevo, se dio cuenta que no era un huevo como de ganso, sino que sí. Trataba de un hermoso y brillante huevos de oro. The farmer took the egg to the market and was able to sell it for a handsome amount. After that day, his fortune turned around. Soon, he began to get rich. El granjero llevó al huevo al mercado y pudo venderlo por un buen monto. Después de ese día, su fortuna cambió y pronto empezó a volverse rico. Every day the farmer visited the nest, and every day the goose had laid another magnificent golden egg. El granjero visitaba el nido todos los días, y todos los días el cachorro que los danza había puesto otro magnífico huevo de oro. You would have that farmer had his future set, but before long he started to get impatient. Hubiera pensado que el granjero tenía un futuro resuelto, pero no pasó mucho tiempo antes de que empezara a inspeccionarse. He was getting richer every day, but he wanted to get richer faster. Estaba enloqueciendo todos los días, pero quería volverse rico más rápido. The blame obviously rested on the goose because she only gave him a single golden egg a day. La culpa era evidentemente de la ganza porque solo le daba un huevo de oro por día. As time passed, the farmer's greed increased, as did his bitterness, until one day after he had finished counting his money, an idea came to him. Con el paso del tiempo, la avaricia del granjero aumentó de la mano con su amargura, hasta que un día, cuando terminó de contar su dinero, se le ocurrió una idea. He could open the goose into them. He could get at the golden eggs at once.
si cortaba a la ganza en dos, podría obtener todos los huevos de oro de golpe. To have found the solution, the farmer sharpened his knife and went to get the goose. Animado por tener su solución, el granjero afiló sus cuchillos, fue por la ganza. But when the deed was done, he did not find a single golden egg, and now his precious goose was dead. Pero después de ejecutar su cometido, no encontró un solo huevo de oro y ahora su deseada ganza está muerta. Moral: when those who have plenty want more, they lost all they have. Moraleja: cuando los que tienen mucho quieren más, acaban perdiendo todo lo que tienen.